If usijoyine maybe If you're joining, maybe sendlini yakho, you are in your house, ukwisimo sogula, you are in the state of being sick. Uyakholwa ukuthi umzimba kaYesu Believe that the body of the Lord Jesus wadlakazwa ngenxa yakho. Was torn apart because of you. And also uyakholwa ukuthi igazi And you kaYesu believe also that the blood of Jesus laphalalela wena. Was shed down for you. As uthatha inxaxheba namhlanje. As you take part today, Uverse number 29. Verse 29, Remind us ngoverse number 29 remind us about verse 29. as sizawucela inkosi. As we are about to ask the Lord, Sonke silibandla all of us as the church socela inkosi will ask the Lord ngoba isikelele to bless lesi sonka this bread. nalendebe. This Sonke silibandla. All of us as the Umntwana church, nomntwana and even a child, akho mntu efuneka sidelele kuleni imeko. There's nothing that we must underestimate in this situation. Wonke umuntu olapha namhlanje Everyone nojoyine here today, live even you joining me live, makezazi uba sonke they must sacela know that inkosi all of us will ask the Lord ngoba isikelele. To bless. Sonke sizawukholwa All of us, we will ngoba believe le nto sizayicela inkosi that this thing sizawusenzela that we will ask the Lord will give us ngoba iyintando yakhe. Because it is His will. Ngoba uthi njalo xa For He nisenza says every time when you do this, iyasiyalela ubana He yenzani lo commands msebenzi. us that do this. Verse number 29. Kuba lowo udlayo uselayo ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugwetywa engawucaluli nje umzimba wenkosi. Engawucaluli nje. Oh my God. Discriminate. Nansi la verse. Here is that verse. Engawucaluli nje. Without discerning, Yes. Ukucalula to discern kule verse in this verse kukuthi as uphethe is to isonka say as you are carrying the bread engqondweni yakho, in your mind, enhliziyweni yakho, in your heart, usohlukanise lesi sonka and separate this nazo bread zonke izonka with all other breads oqhela uzitya. That you used to eat. Calula Discern, ngobana le because this one, indebe endiyiphetheyo this cup I'm carrying, ayojuice is eqhelekileyo. Not a usual or ordinary Eli juice. ligazi This is lenkosi. the blood of the Lord. Calula. Discern. Uthi umoya kaThixo The Spirit of God says, sukufanekisa lesi sonka nezinye izonka Don't make this ngoba bread like any other bread, esi because this one sibiza uba ngumzimba is wenkosi. called the body of the So Lord. calula. So therefore, discern. Calula. Defend. Sukucinga uba utya into Don't say eqhelekileyo you are eating something usela ordinary. ijuice You eqhelekileyo. are drinking an ordinary juice. Calula. No. Gqiba Decide. enhliziyweni, Decide in your heart. gqiba engqondweni ba Decide in your mind. babili idliso If it was a poison, ubuzavele uyazi uba lidliso you would know it's a poison. Noba ungekho ngelaa xesha laa mntu Even if you ebegalela were into there when that person was depositing that thing, lidliswa naw you litya. say it's a poison, I can't eat it. Calula. Then discern. Subona nje sisonka Don't just see bread, ithi lo ngumzimba say this is wenkosi. The body of the Lord. Esiphakamisile sonke As we are all nabo lifting bajoyine up, live and bathe even bakwazi those joining ukwenza up who were able to do imithendeleko yabo their own bakhoyo holy communion where they maybe are. base-East London, Maybe in East London, Plet Plettenberg Bay, yes nabaphila abasijoyinileyo wherever you're joining us. banikwazile ukwenza ngolu hlobo. If you're able to do this Yes, lixesha manje way, now it's the time loba sicele ubawo. that we ask the Father. I hope abantwana bafumene I phaa hope all the Sunday ebantwaneni schoolers, labancinci ne the Sunday school, so ngoba sawucela sonke because we are all going nomntwana to ask, nomntwana even a child olapha who namhlanje is here today uzawucela kuYesu, will ask from Jesus, uzawucela enkosini. Will ask from the Oh Lord. Nkosi Yesu, Oh Lord Jesus, siyacela we ask ukuthi usikelele that you bless lesi sonka. This bread. Sikelela Nkosi Bless, O Lord, le ndebe. This cup. Sikelela Nkosi. Bless, O So Lord. sizamcela So sonke we are all going to obana ask him asikelele lesi sonka that he bless this esisymbolize bread umzimba wakhe. that symbolizes his Sonke body. sizomcela All of us will sikelela ask, Nkosi bless, O Lord, Yes, sikelela Nkosi. Bless Lord. Le ndebe sonke Cup. samcela. All of us will ask. Phakamisa phezulu, Lift it up, lift it up. Qalisa ucela right now. Begin to Cela ask. ukuthi iNkosi Ask isikelele. that the Lord to bless. Cela, cela, cela. Ask. Father, siyacela right now. Father, we ask. Celani nizophiwa Ask your zezinye name. zezinto efuna nisicele. Some of the things Ezi. Cela Ask oba inkosi that the Lord isikelele to bless lesi songa sanamhlanje this bread for today esisymbolize umzimba that wenkosi. symbolizes the body of the Lord. Cela inkosi Ask the Lord ngamanye amagama esasonga ways, isijike that bread to change it, sibe ngumzimba waso umzimba wayo manyanyana. his body for real. Cela inkosi Ask the Lord obana le juice lapha that this juice here yisikelele nkosi Bless it, O ibe Lord. ligazi lakho. to be your blood. Eziwajika amanzi aba As you yiwine, turned water into wine, eziwasikelela amanzi aba as you yiwine, bless water into wine, eziwasikelela izonka as you zaphindaphindana, blessed bread it was multiplied. eziwasikelela ofish As you baphindaphindana. bless the fish to be multiplied. Oh Lord God, Oh God, siyathandaza right now. we pray right now. Sicela nkosi We ask Lord usikelele that you namhlanje bless today lesi songa this bread nale ndebe and this cup esithatha namhlanje. that we take today. Oh Lord God, Oh Lord God, ndiyathandaza right I now pray right now. in the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu, Sicela nkosi usikelele. we ask Lord that you bless. Cela inkosi isikelele. Ask the Lord to bless. Cela inkosi isikelele. Ask the Lord to bless. Cela inkosi. Ask the Lord. Cela inkosi. Ask the Lord. In Jesus' mighty name, Father, we pray. Amen. Kumele ba Should be sonke silapha. all of us here. Sixa sithi amen. When we say amen, Sibe sonke whereas all of us, siyakholwa we believe ukuthi namhlanje that today lesi sonka this bread ayisosonga esiqhelekile is anymore. not an ordinary bread. Le ndebe This cup ayisiyo into eqhelekile anymore. is not a cup that is ordinary. Kukhona There is into ibingekho kwesi something sonka. that was not in this bread, Kule juice in this juice. kukhona into ibingekho. There's something that But was not emveni there. basicele But inkosi uba after we have asked the mayisikelele Lord to bless, kukhona into uThixo there is ayireleasileyo something that God has released kwesa sonka in that bread, kulaa ndebe. in that cup. Ubani makazincede One has to help acinge themselves ngohlobo. and think this way. Ubani makazincede One person must help abone themselves ngohlobo. and see this way. La Yesu That Jesus owajika who amanzi turned aba water yiwine into wine. namhlanje usikelele Today he namhlanje. has blessed today. Namhlanje ujike esi sonka Today he has changed his singumzimba bread. wakhe. It is his body now. Namhlanje la Yesu Today that Jesus owathi xa esithi when mandisikelele he said, lezi zonka "Let me bless this bread," zaphindaphindana. and they were multiplied. Aphindaphindana. They were multiplied. Just believe Just call one enhliziyweni yakho. in your heart. Believe enhliziyweni yakho. Call enhliziyweni yakho. Believe enhliziyweni yakho. Believe in your heart. Omnye umntu Another person osijoyine live joining us live, uzawudla umoya they will eat the air ngenxa yoba kulaa ndawo akuyo because where they akho are, sonka. there's no But xa bread. sisidla But when naye we eat, uzawudla. they will eat. Xa sisela When we uzovela drink, sele. they will just drink Kulaa ndawo akuyo. where they are. Qaphelani uba uYesu usikelele Notice that Jesus blessed. emveni koko wasophula Then esaa sonka. afterwards, he broke that bread. Phula esaa sonka. Break that bread. Phula esaa sonka. Break that bread. Esophula As you break it, yakholwa sisikelelekile? do you believe it is blessed? Yakholwa uba Do you sisikelelekile? believe it is blessed? Ezuphula As you break, bathatha badla. they too can eat. Thatha uthini ngo? And As bebesidla as they were eating, wathi lowo ngumzimba he wam. said, "This is my body." Sikholwa uba le ndebe isikelelekile namhlanje. As we believe that this cup is blessed Banokholwa uba le today. ndebe isikelelekile Who namhlanje. believes that this cup is blessed today? Banokholwa le ndebe ayisikelelekile namhlanje. Who believes that this cup is blessed Ithi today? inkosi, Say, Lord. thathani The Lord says, take nenze kanjani and do what? nisele. And drink. Elo That ligazi lam is my blood eliphalalela nina. That was shed for you. Take your time. Thatha ixesha lakho. Cinge kakuhle. Think properly. Vala amehlo wakho. Close your eyes Cinge phezu kwale nto yenzeka namhlanje. And meditate upon what is happening today. You see? Cinga phezu kwala mazwi. Meditate upon these words. Lo ngumzimba wam. This is my body. Ivu Yesu Hear Jesus ethetha kuwe entliziyweni. Speaking in your heart. Eli ligazi lam. This is my blood. Lo ngumzimba wam. This is my body. Believe entliziyweni yakho. Believe in your Believe heart. entliziyweni yakho. Believe in your heart. Believe entliziyweni yakho. Believe in your heart. Believe entliziyweni yakho. Believe in your heart. Father, ndiyathandaza right now. Father, I pray right now. As abantwana bakho bethe badla, As your children have basela, eaten and drank. Lokhu kusela That's drinking. Kungaqhelekanga, That is unusual. lokhu kudla This eating. Kungaqhelekanga. That is unusual. Siza Nkosi. Help, O Lord, Ukholo lwabo. Their faith. Ukholo lwabo Their faith. Lusize Nkosi. Help it, Lord. Take your time ubulela inkosi Thatha ixesha ngegazi lakho, layo give thanks to the ngomzimba Lord wayo. for his blood and his Bulela, body. bulela, bulela, Give thanks, bulela. give thanks. Take your time bulela inkosi. Take your time and give Ngomzimba. thanks Bulela inkosi ngegazi layo. for his blood. Take your time, pray. Thatha ixesha lakho thandaza. Take your time, Ixesha pray. lakho thandaze. Naphi napho usijoyine khona. Wherever you're joining us from. Bulela, bulela, bulela. Give thanks. Bulela inkosi ngomzimba wayo. Bulela inkosi ngegazi layo. Take your time, bulela. In the mighty name of Jesus. Take your time, bulela, bulela. Kholwa right now. Believe right now. Kholwa kuloo ndawo ukuyo. Believe where you are. Kholwa kuloo ndawo ukuyo. Believe where you are. Owudlayo lo The mzimba one who eats this body unobomi has life obuhleliyo kuye. Remaining in them. Unobomi obungunaphakade. Eternal life. Bulela, bulela inkosi Give ngokunika ubomi. thanks for the Lord to Bulela give you ubomi. life. Give thanks for life. Bulela ubomi. Give thanks for life. Bulela ubomi. Give thanks for life. Take your time and pray. Thatha ixesha lakho uthandaze. Father, siyabulela. Father, we thank you. Enkosi Bawo, enkosi Bawo, enkosi Bawo. Thank you, Father. Enkosi Bawo. Thank you, Father. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. In Jesus' mighty name. Father, siyabonga. Father, we thank you. Amen. Khaziqhwabela izandla. Clap hands for yourself. Khona oziqhwabela izandla. You don't clap hands for themselves. Benzithi kawuvuyele I wena. was saying rejoice for Udlule yourself. ekufeni. Ungene ebomini. You have moved from death to life. Listen. Udlulile ekufeni. You have passed from death. Ungenile You have ebomini. Entered into life. Unobomi You obungunaphakade. Have. Eternal life. Uphume ebumnyameni. You move from darkness. Manje usekukhanye. Now you are in light. Usekukhanye. You are in light. Usekukhanye. You are in light. Ungumntwana wokukhanya. You are a child of the light. Naphina apho uhamba khona. Wherever you go, Usekukhanye. you are in light. Udlulile ebumnyameni. You have passed from darkness. Ungenile ekukhanye. You have entered into light. Come on, zivuyele. Come on, Hallelujah. rejoice for yourself. Woo! Bencinga uzazivuyela I manyanya. thought you were really happy for Udlulile. yourself. You have passed. Udlulile. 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 Udlulile entsokolweni. Khawuthi ndidlulile Say, I entsokolweni. have passed from suffering. Ndingenile empumelelweni. I have entered into prosperity. Ndidlulile I entsokolweni. have passed from poverty. Ndisempumelelweni. I'm now in prosperity. Ayayayayaya, zishayele izandla. Clap hands for yourself. Awubuyi ngamva ebomini. You are not moving backwards in life. Awubuyi ngamva ebomini. You are not moving backwards in Awubuyi life. ngamva ebomini. You are not moving backwards in Ubheka life. phambili ebomini. You are progressing forward. Awubuyi ngamva. You are not moving backwards, Uya phambili ebomini. but you are going forward in life. Awuyi down. You are not going down, Uyenyuka but ngokwenyuka you are ebomini. going up and up. Come on, zishayele izandla. Clap Hallelujah. hands for yourself. Listen. La mthakathi That which uyakulincwasa alincame elakho igazi. will be interested in your blood until they give up. Ngoba elakho igazi Because your blood limixene negazi is likaYesu. mixed with the blood of Jesus. Elakho igazi Your own blood limixene negazi likaYesu. been mixed together with the blood of Jesus. Unobomi. You have life. You Unobomi. have life. Unobo. You have life. Ungenile ebomini. You have entered into life. Bayawuzama bancame. They will try until they give up. Ungenile ebomini. You have entered into life. Come on, shayelwe zizandla. Clap hands Hallelujah. for Jesus. Yes. Listen. Listen. Ungenile ebomini. You have entered into life. Ungenile ebomini. You have entered into life. Udlulile ekufeni. You have passed from death. Izono zakho zixolele. Your sins are forgiven. Phuma apho usazi Live ukubana here knowing that awusenaso nesinye isono. don't even have a single sin. Babe zikhona If they were there, zixolele. they've been forgiven. Zihlanjiwe They've been washed ngegazi by lemvana. the blood of the Lamb. Ukhululekile You are free kuso isono. from sin. Isono Sin asenamandla anymore power over you. ebomini bakho. Bendisithi so Saying sin asenamandla ebomini bakho. has no power Come on, over you. zishayele izandla. Hallelujah. For yourself. Nguwe lo, nguwe lo, khawuthi ndim lowo. Say that's me. Listen, phamba sohlukane. Before we depart, Kukhona i-team ethe, there's a team that man said, of God, "Man of God, kule xa iphele uthethe nathi last silibandla. Sunday you spoke to us as the church, And then sahlala phantsi and sacinga. then we sat down and thought. So sifuna ukukhwela phezu kwalaa nto So we ubuyithethe. want to step on what you said. So ndicela unikeza just for Can I 10 to give a 15 chance minutes. 10 to 15 minutes. Laba khonzi bakhe bathethe Brethren ukuthi who speak and bacinga say, ntoni ngento what do ebendiyithethe. they think about what I said? Okay? So emveni kwala 15 After that minutes. 15 minutes, So siyabuya nge-prayers. we are coming back with prayers. Ungahambi. Don't leave. Hey, hey, hey. Unga cela secaleni Tell ba. the person next to you. Ethi kuye ungahambi. Say to them, don't leave. Listen. Amen. Nansi into ebaluleke mhlawumbe ungayilibala. Here is one important thing. Maybe I will Masesibuya forget. siza kwi-prayers. When we come back for prayers. Kulo lesithathu asinayo inkonzo This emini. coming Wednesday, we don't have a service during the day. Ngenxa ba sinenkonzo Because we ngolwesithathu have a service on Wednesday, ngo-6 o'clock 6 o'clock ePlat in Plettenberg Bay eholweni. at the hall. So ngolwesithathu So on Wednesday, asizoba nayo inkonzo we won't have a service emini. in the morning. Amen. Bantu kufile, man of This is God. a head man of God. So ba unabantu abaziyo So ePlat if you have people that you know in Plettenberg Bay, banokuthula. From Noctula. Phaa kwelaa holo likamasipala In that municipal bangasijoyina hall. khona. They can join us 6 there. o'clock 6 o'clock ngolwesithathu. on Wednesday. Bano ndivile, man Who of says God. I heard to men of God? Bano ndivile, man of Who God. says I heard to men of So God? soba nayo inkonzo So we emini won't have the service kulwesithathu. this coming month, And Wednesday. asikho sure naba mhlawumbi. And we are not sure whether Masifika phayana when we arrive there, uzonyanzeleka phinde sibuye komnye we ulwesithathu. have to come back in the following Wednesday. Ezindanditshilo nathi As I've said, phakathi that evekini during the week, sinendlela elula singasikelela ngayo we have abantu. a simple people way to bless. Ngolwesine sabe siseMossel On Bay. Thursday, we'll be in Mossel Bay. eMossel Bay In Mossel Bay ngolwesine. on Okay? Thursday. So sabe sidlula khona We'll be ngolwesine. passing there. Amen. And then sibe seKapa And ngolwesihlanu. then we'll be in Cape Town on Friday. Ngolwesihlanu eKapa On Friday in Cape Town, sabe sine prayer line. we'll have a prayer line. Prayer line. Prayer line. Ngolwesihlanu siya kuyo. In this coming Friday. Hallelujah. I think khona umoya efuna sidile nawo There's a ngolwesihlanu. spirit that I want us to deal with on Friday. Khona umoya efuna sidile nawo There's ngolwesihlanu. a spirit we have to deal with on Friday. Hallelujah. So ngicela ube khona ngolwesihlanu So please be here on Friday. Leni prayer line eza ngolwesihlanu. This coming prayer line on So Friday. nangakuphosi. So don't miss it. I think singahlala phansi. You may be seated. I think uyaqaphela ubana I think you ngecawa notice that on Sundays, njenga